Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, lasi pini ke nelitum sitame staff do-an pen chingrumsi ladak Langvoku along nelitum sitame si picnic ason lo tema, lang kecho aphansi vanglo. Lasi ilitum kesang sitame kenangsot, arnivang amat choklem chodam pen lok, lapen kamatha kechepasung pen lok lo tangte ilitum ok aphan sitame heno. Lapusi ilitum ok pran aphan sitame kemesenji aphan ahut adak pen ke kesang lapen ning kecheparong ta kenangsot. Labangso pen mathasi nelitum sitame pini dak Langvoku along vanglo. Lapen ke itum Karbi Anglong along ke mepikpik hangyang lapen nature pen itum cherap het dei. Ingnam nampi namdur pen sitame itum che-close pik, mane itum kelang athai sitame dopik vanglo pulo tangte ilitum ning chingsam dop hangyang. Itum kedo sitame itum akamatha, a-brain sitame hedi peaceful pik, itum kamatha kangsam ason hedi longpon. Lasi non itum kaprek kaprek adim sitame do, pini abang nelitum tebok het adim si vanglo dak Langvoku. Athe tangka alam sitame dokok pusi. Itum methang Karbi Anglong sitame chijui pet un-elang, athe lang mepikpik. Pini abang ke nelitum tangka sitame kadure masi dak abangsi vanglo, lasi nelitum angsong an sitame langdamji, nanglitum nanglangduntha. Lapen isi hini abang lalo ladak kedam adim abang me-o-edet jo. Delong sitame penang an adim abang ke heno laplo, ru laplo. Pusi asapso kasiksak kedo, kedam kevang lapen ke monit atum aphan, osomar atum aphan punon hedi asapso do. To, nanglangdun bomlo tangte dei. Lasi non itum lepo. Lake don atum. Konane ho, konane ho, konane, konane. Mo dei paklangpo dei. Ko lake netum a-team atum lo don atum. Jo don atum, lapu ke nelitum staff atum lo, alangli sitame non vlog semar bom. Alangli sitame YouTube channel kangpuipo pulo, hala pu ke, hala ta kalang lo. A-boss lo, lapen lapu atum ta staff so. Hapu ke actor pen actress atum photo che-uthai loklo, mohor chenep loklo, ingni chom, ingni chomsi. Lapen pu abang cameraman lo. Nangtum theklong tahai po jo. Non kevangji upcoming actor pen actress lo. Lapen dolang lapu sitame jo. Lapu abang thek ka-handsome nai abang lo, netum angbong pen. Handsome pik lake. Ekdom jo. A-dress pakka traditional. Oi, Buni. Yeah. Wow. Wow. Nang sini lo. Tomon ingsam dok, tomon kangsam dok si lang. En pa amen ade. Nai. Nai, bigbi karong majon. Kala. Joseph itum Karbi Anglong aphan Arnam ahin nangji ke longle. Longle ke itum ke share ateng. Longle keme-ong si itum abang ke kaprek kaprek itum ke, itum nangchepon ta dolo. Seta ilitum abang chebebohar thekret. So longle me-o seta itum abang akam en thekret, son si thekong. Lasi non ke nelitum kijui penang an petangsi ako non an kangchirlo jo, an echui aphansi itum chesik bomlo. An echui aphansi non chingrumlo, ladak kaipho arum along jo. Adim abang mepik, ingsam top hangyang ma hedi, atibin ta mepik hangyang. Amatsi daksi nelitum an echui aphansi chesik bomlo. Oh, lapu abang ke an kehorji abang lo jo, ok athan kehorji abang lo alangli ke. Achar si do. Pen ke non pu abang ke kechui aphan chesik laplo. An tiffin sitame chi-ulai laplo jo. Son dak thaksi dopiklang, neli sitame non chodunpo. Non chesik bomlo jo. An chen unji aphan. Pu abang ke kangni ekdom kapathir loklok le jo. To, de nelitum an chothulang de ho. Nangli an cholo ma? Oh, han jomesen bo. Oh, to. Huh. Non abang ke itum chodet jundetlo, jat-etlo, apor kedam apor sitame nangletanglo, sitame non abang ke damde aphrang isonsoni asai abang chepatangkang helang pu-etlo. Lang chinglukang helang, khadap pen kevang aning ni ke chepakak pon nangkokji pusi labang pakak pon pokpo. Lapen ke dolang lapuson thakthak si di. Chodet jundetlo pusi kepajoi ta. Pajoi meme titi. Si non itum dambomlo, adim abang churi bomlo jo. Mesen san adim abang hedi domepik hangyang. Dak ning sampik, pini ke arleng ta an ong pare re ing-arpik. Amatsi kedo abang ning sampik hangyanglo. Kejui pusitame inglong angsong karlu langsun kelang dam pusita ning sampiklo athe adak mepik hangyang. Arleng ta ing-arpiklo mati. Pini ke hor kejun atum pini pusitame asapso ing-ar muchot ason ho. Alo. Pu la neli phi nangdun abang ta sarbura nangnak jonglo, aning ke arongpiklo lata. Ari aphi chibilap oi phi seta ha. Lasi nelitum non chotang-et, juntang-et, lang ta chinglutang-etlo, non abang ke nelitum kedampo. Adhek atum abang kedambomlo, nelitum atim angbong pen hu lahenlo. Lapen non nelitum abang ke methang gari so chevanlok masi, la gari so pen non nelitum sitame aphi aphi dunpo. Lasi pini a-vlog abang ke lapu-an chotlo dei ho, kardom.